Ҡайҙа ғына йөрөһәк тә, үҙебеҙҙең туған телебеҙ башҡорт телен онотмай, шул телдә матур итеп һөйләшеп йәшәйек. Ҡабатланмаҫ тәбиғәтең мәңге йәшәһен! Теле барҙың иле бар. Ысын күңелдән Башҡортостан Республика көнө менән ҡотлайым. Берҙәм булайыҡ! Ырымбур башҡорттарынан ҡайнар сәләм!